Уӕ изӕр хорз! Сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм нӕ хъӕуты уавӕрыл. Цы хуызӕн сты, цы лыггӕнинаг фарстатӕ дзы ис ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ цӕмӕ бӕллынц, ууыл дзурдзыстӕм а изӕр дӕр. Ацы хъӕу йӕ сӕдӕйы азы юбилей сбӕрӕг кӕндзӕн цалдӕр азы фӕстӕ. Цы мыггӕгтӕ дзы цӕрынц, уыдон ӕрцыдысты хӕхбӕстӕй. Уӕвгӕ, куыд Ирыстоны фылдӕр хъӕуты цӕрджытӕ, афтӕ. Чысыл хъӕу у, фӕлӕ дзы зындгонд адӕм гыццыл нӕ райгуырд. Цымӕ цавӕр хъуамӕ уа райгуырӕн бынат, цӕмӕй дзы адӕймаг йӕ хуыздӕр миниуджытӕ раргом кӕна, уый тыххӕй? Цавӕр хъуамӕ уа, цӕмӕй дзы адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ӕндӕр ранмӕ ацӕуын ма бакома, йӕ уый тыххӕй? Абон цы хъӕуы кой кӕндзыстӕм, уым фидӕны фӕлтӕртӕн цавӕр бындур ӕвӕрд цӕуы? Нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн Дыгуры районы хъӕу Мустыздӕх. Ӕппӕт уыцы фарстытӕн мах дзуаппытӕ райсыны тыххӕй не студимӕ фӕхуыдтам бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Хъӕдохты Эльбрус. Эльбрус, дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хуарз, Люда. Изӕр хуарз, абони нӕмӕ ка кӕсуй, аци передачӕмӕ дӕр еугурдӕр изӕр хуарз уод. Ӕма мӕ фиццаг фарста. Мустыздӕх цӕмӕ хуйны? Мустыздӕх ба уомӕн хонуй ма Курцай моститӕ курцай вот ка цӕргутӕ ка адтӕй уоци рӕстӕг етӕ моститӕ ди кодтонцӕ иронау ба муститӕ муститӕ ди кодтой галтӕбӕл зелдӕнцӕ ма сӕ листӕг кодтонцӕ куристӕ куристӕ сӕ кодтой ма уотемӕй муститӕ ди уадӕй моститӕ кодтонцӕ уа уотемӕй сӕхе дардтонцӕ кусти бунӕттӕ зин цард адтӕй уоци рӕстӕг ма сельхозтехникитӕ нӕ адтӕй ма сӕ галтӕй Фыццагӕн дзы кӕрдӕг бирӕ зади? Кӕрдӕг дӕр зади ма кӕрдӕгбӕл нӕ, фалӕ мӕнӕуӕ, мӕнӕуӕй ма ди курестӕ хузӕн кодтонцӕ, ма галтӕй тӕрӕг кодтонцӕ, ристӕ кодтонцӕ. Ма ди фӕззелӕн дӕр ма адтӕй, ма мости, мости дӕхе уой туххӕй схудтонцӕ. Мустытӕ ма фӕззелӕн, мусты здӕх ма здӕхсиа фӕззелӕн. О, нӕ уый дзы куы рцардысты, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕхсӕрысӕрӕй ӕрцыдысты, нӕ? Ӕхсӕрысӕрӕй ӕрцыдысты фыццаг. Уыдон ӕхсӕрысӕрӕй ӕрцыдысты цӕрджытӕ. Ма вот бирӕ нӕ уыдысты. Мӕ уым ӕрбынат кодтой, уый фӕстӕ сабыргай гуылӕрӕй дӕр дзы райдыдтой цӕуын, гуылӕрӕй дӕр дзы ӕрцыдысты Еццатӕ, Дохтӕ, Золойтӕ. Афтӕмӕй гыццылгай-гыццылгай мӕ абон мӕ бон зӕгъын у, кӕд нӕм фондзсӕдӕ, ӕхсӕзсӕдӕ уыдысты, абон нӕм уже 800 ӕмӕ 82 адӕймаги цӕруймӕ ма нуртӕккӕ ма бафтуйдзӕй дӕр 121 адӕймаги. Бафтдзӕн? Бафтуйдзӕй уой туххӕн ӕма дууинсӕй участокки абони кадастрови учетти ӕвӕрдӕнцӕ, ке фӕндуй райсун зӕнхитӕ, зонӕн ӕй кусти бунӕттӕ нуртӕккӕ нӕййе. Нуртӕккӕ уотӕ ку дзорӕн хъӕбӕр хуарз ӕй, уодӕр уӕддӕр раст нӕ уодӕй. Кусти бунӕттӕ нӕййе. Ма цӕмӕй ечи адӕм цӕмӕй дӕлӕмӕ ма цӕунцӕ, берӕ рауӕнтӕй дӕлӕмӕ цӕунцӕ, куститӕ агорунцӕ, зиндӕр цардӕй, раздӕр кӕд ӕнцондӕр адтӕй колхозтӕ, фабрик, заводтӕ адтӕй, уӕд нуртӕккӕ уоци рӕстӕгутӕ нӕбал ӕнцӕ, фал ӕндӕр хабар кӕнун гъӕуй. Ма мӕ гъӕуи нуртӕккӕ уотӕ скодтан. Дууӕ дууинсӕй зӕнхи участокки кадастри учетти ниввардтан. Нуртӕккӕ сӕ райони уцомӕ скӕндзӕй ИЖС ба был личный подсобное хозяйство, колхон ЛПХ, личное подсобное хозяйство. Ма еугуйме уже едардин уже кусти бунатӕй. Эльбрус такӕ улбӕстон дӕр дзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр сӕрмагонд нӕм уый тыххӕй ис ӕрмӕг дӕр, видеоӕрмӕг. Фӕлӕ уал дӕ цы бафӕрсинаг дӕн. Ер афтӕ зӕгъыс, ма архайӕм, цӕмӕй дзы адӕмӕн дӕр хорз уавӕртӕ уа ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕстаг рӕстӕг дзы цавӕр хорздзинӕдтӕ сарӕзтат адӕмӕн, цӕмӕй уыдон райгонд уой, цин кӕной, мӕнӕ цы хорз у мустыздӕхӕг кӕй дӕн, йе уый тыххӕй? Мустыздӕхӕг нӕ хъӕу хорз цӕмӕй у, цӕмӕй нӕ сӕрбӕрзонд дарӕм, мӕ бон афтӕ зӕгъын у, абоны онг спортзал адтӕй, спорткомплекс адтӕй, нӕ адтӕй Дигарайы дӕр райони, горӕти. Мостидӕхи ба адтӕй. Ма Дигарайы дӕр цудӕнцӕ, Мостидӕхмӕ адтӕй нӕмӕ спортзал нӕмӕ контраги ка рцудӕй, Казбеги фӕрци, Хӕдохти Казбеги фӕрци. Ма нӕмӕ ку рцудӕй, гъеуӕд райдтонцӕ нӕмӕ бокс дӕр, борьба дӕр нӕмӕ ес адтӕй. Ма заниматься кодтонцӕ хуӕздӕр тренертӕ республикӕ ка е, уӕхӕнттӕ нӕмӕ адтӕй Сланти Вова. Ма нӕмӕ ечи цубур рӕстӕгмӕ скодта. Дигарай дӕр чемпионтӕ дзи ес. Кӕд абони Дигарай спорткомплекс кӕдӕй фӕззиндтӕй, уӕд нуртӕккӕ уордӕмӕ радонцӕ, фал уал анземӕ, ӕртӕ анземӕ ма гъӕуи ӕртӕ чемпион республики ма еу чемпион Юг России искӕнӕ, е хъӕбӕр устур Скъухдзийнадӕ. Скъухдзийнадӕ адтӕй. Ма абони ма бони уотӕ зӕгъунӕй Моздӕхи един спортзал. Кусти бунӕттӕй дӕр зӕгъдӕн, кӕд нӕмӕ культурӕ нӕййе, культури бунат нӕмӕ нӕййе, уӕддӕр ма гъӕуи уотӕнцӕ нӕ косгутӕ, удта адӕм сӕхуӕдӕг дӕр лӕдӕрунцӕ, уӕздан адӕм ан нӕ гъӕу. Уӕлдайджынӕй уотӕ нӕ зӕгъун, что мӕнӕ нӕ уадзӕн нӕ гъӕумӕ, фал еугурдӕр кӕрӕдзей фӕсмӕрӕн, куд еу синхотан. Ма ечи культури бунат нӕмӕ кӕд нӕй, уӕддӕр некӕд рахаудтан. Мах культура ма ечи гъӕумӕ спортзали кӕми кӕнӕн, бокс нӕмӕ рацӕуй, ринг рандӕ кӕнӕн, ма же ӕривӕрианӕ кафгутӕ. Кафт фӕууидӕ, ринг сивӕрӕ ма бабӕй бокс кӕнунцӕ. Йӕ фарсмӕ борьба, акустика лӕдӕрунӕй раст некӕд кудтан мах. Конкурстӕ нӕ адтӕй, республиканский конкурс ке хонунцӕ, адтӕй «Молодежь против наркотиков» ке хонунцӕ, адтӕй республика 2007 анзи Ардони район, Ардони, город Ардони. Ма уоми Дигарайы, ӕвӕццӕгӕн, мах равзурстонцӕ Мостиздӕхи, культури бунат нӕмӕ е, уотемӕй Мостиздӕх равзурстонцӕ, ма Мостиздӕхи Дигори район мах представлять, Дигори номӕй мах адтан Мостиздӕхи косгутӕ, ӕз ди мӕхуӕдӕг дӕр адтӕн, нӕхуӕстӕ дӕр нӕмӕ един еу хабар. Косунмӕ дӕр кӕнунцӕ, кӕд нӕмӕ абони куститӕ нӕййе, уӕддӕр мӕнӕ уомӕ гӕсгӕ нуртӕккӕ цӕмӕ нӕмӕ цӕунцӕ, гъӕуи цӕмӕн нӕ ледзунцӕ. Ранди, е адтӕй нӕ дӕр ка ранди. Ӕндӕр Питермӕ дӕр, Мӕскумӕ дӕр ес уӕхӕн адӕм, фал нуртӕккӕ ба ес уотӕ, ма нӕмӕ уӕхӕн адӕм гъӕумӕ цӕунцӕ. Зӕнхитӕ ди ес. 2011 анзи программа рацудӕй «Три боли», кай уобӕл, ӕвӕццӕгӕн, ӕхуӕдӕг дӕр ӕй фарстайтӕ, ма еци программӕмӕ гӕсгӕ резервировать кодтан зӕнхитӕ пастбищные строительство, идима, ама хӕдзӕрттӕн бунӕттон раттунмӕ. Ма ди абони нӕ бонӕй 11 годти еуӕндӕсӕймаг анзи закъон адтӕй, 2011-ӕймаг, 2012-ӕймаг анзи ба резервировать конд ӕрцудӕнцӕ, ма абони закъонмӕ гӕсгӕ нӕ бон ӕй дӕттун. Эльбрус, иугӕр уыцы зӕххыты кой скодтай, нӕ, уӕд ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах нӕ видеоӕрмӕгмӕ, бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ, сымахмӕ куы уыдысты, уӕд. Ӕмӕ сӕ бакӕсӕм, бӕстондӕр дзурдзыстӕм уый фӕстӕ ацы ныхас фӕдыл. Мостиздӕхи берӕ зӕнӕггин бийнонтӕн сӕ хал исхаудтӕй. Гъӕуи хецауи сӕрӕндзийнади фӕрци берӕ бийнонтӕн равардтонцӕ зӕнхитӕ хӕдзӕрттӕ искӕнунмӕ. Цогойти Альбина Мостиздӕхи фараст анземӕй фулдӕр нӕма цӕруй. Ес ин цуппар сувӕллони ӕма ачи фӕрӕзнӕ хъӕбӕр хеста. Загътонцӕ, байгон кӕнджина мӕнӕ куд берӕ сувӕллӕнттӕ по программе хечи зӕнхитӕ нин дӕттунцӕ, ма мӕн хами уодзӕй хъӕбӕр дзӕбӕх гъӕунгӕ, нӕуӕг гъӕунгӕ, молодежный гъӕунгӕ. А зӕнхӕбӕл еунӕг Альбина нӕ цийнӕ кӕнуй. Гӕвдинти Лариса дӕр гъӕуи хецауӕй хъӕбӕр боз ӕй. Силгоймаг дӕр бахаудтӕй федералон программӕмӕ ӕма уомӕн дӕр равардтонцӕ зӕнхӕ. Мӕнӕн дӕр радтой зӕхх, ӕз дӕр многодетный дӕн, фондз сывӕллоны мӕн ис. Бацыдыстӕм ӕмӕ загътам хъӕуыхицаумӕ, уыцы программӕмӕ бакӕнут. Мӕнӕн радтой зӕхх 6 сотыгъы по улице Малиева. Мӕ тынг едыстӕм. Спасибо ему большое, нӕ хъӕуыхицауӕн. Гъӕуи хецауӕй Мостиздӕхи цӕргутӕ хъӕбӕр боз ӕнцӕ. Алли фарстай дӕр сӕ фарсмӕ ӕрлӕууй ӕма ӕ бон цӕйбӕрцӕ фӕууй, уойбӕрцӕбӕл син баанхус кӕнуй. Колучки-то план Это я вам миллион раз говорил. Вот Залине я это говорил два раза, она не понимала. Майрбек ӕма Олег дӕр цӕрунцӕ Мостиздӕхи. Ӕрӕги райстонцӕ зӕнхитӕ хе кустуат кӕнунмӕ. Берӕ ибӕл фӕттох кодтонцӕ. Мостиздӕхи администраций сӕргълӕууӕг хъӕбӕр фӕккастӕй адӕммӕ гъӕугӕ гӕгъӕдитӕ искӕнуни дӕр. Ӕма син косунмӕ фӕззиндтӕй хуарз фадӕттӕ. Нӕлгоймӕгти фулдӕр фӕндуй фонси куст кӕнун. Ма архайун фонсӕн тауӕн. Нур дӕр ӕма цидӕртӕ сабургай искодтан, фал ба ма будургӕронмӕ рацӕудзиан, зӕнхӕ райстан. Ма уоми нӕ куст кӕндзиан, нӕ куст кӕндзиан, фонси хабар кӕндзиан. Нӕ зӕнхӕ ато есть хуартӕ, ӕндӕртӕ фонси хабӕрттӕ. Еуӕхӕн нифс нӕмӕ ес, еуӕхӕн зӕрдӕ нӕмӕ ес, ӕма Хуцау табуат нӕ къохи нӕ ку фтауа, уӕд мах айбӕл архайдзиан. Мостиздӕхи цӕргутӕн сӕ равгитӕ фӕппарахатдӕр ӕнцӕ. Адӕн цийнӕ кӕнунцӕ, хецауади ӕрдигӕй сӕ къулумпи нечибал кӕнуй. Шалохти Лана, Суанти Алан, Албегти Хетӕг, Иристон ТВ. Бакастӕн мах ныртӕккӕ ацы ӕрмӕгмӕ нӕ, Эльбрус, фӕлӕ уал нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон у не студийы телефонмӕ ӕрбадзурын, кӕд уӕм иставӕр фарсти, уӕд та вообще Мустыздӕхы тыххӕй, гӕнӕн ма цавӕрдӕр хӕстӕджытӕ дӕр цӕрынц, ӕмӕ уыдоны фарстатӕ дӕр базоныны тыххӕй уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ. Уынут ӕй уӕ экрантыл ӕмӕ табуафси. Эльбрус, ӕрдӕбон сын цыдӕр амыдтай видеоӕрмӕджы. Хылдӕр сӕм кодта Висудинӕй бамбӕрстон, уый цы хъуыддаг? Хылдӕр сӕм фӕкӕнын, ермӕм абони мӕмӕ уоми кӕчи адӕм еугурдӕнцӕ. Ачи программа, трибуни программа кай, уоми еугур адӕм нӕнцӕ, беретӕ дин ӕрбацудӕнцӕ, надта цидӕр командар ефадат раййафта цидӕр хабӕрттӕ адтӕнцӕ, артӕгти биттеу дӕр ма диуттади охӕндӕр мӕмӕ томайти дӕр программӕмӕ цӕуй, ма син дӕс хатти фӕззӕгъун. Ӕрбацотӕ, ниффинсетӕ заявление, нуртӕккӕ райӕг 16 2016 анзи нӕхуӕдӕг цӕ кодтан, гъӕуцӕ кодта, ма нур ба районмӕ 2017 ма ӕстӕм азӕй район кӕны ечи программитӕ. Ма цӕн зӕнхӕчин скӕнунцӕ, ма минкъий уӕхуӕдӕг дӕр фезмӕлетӕ рацӕуй. Ечи зӕнхитӕ ӕхца федунцӕ бал нӕ гъӕуй. Кӕд абони мӕнӕ ИЖС ӕма ЛПХ-бӕл бафедунцӕ 3000 соми мардӕг, удта ма син колушкитӕ мӕнӕ бӕрӕггӕнӕн кеск хонунцӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, уонӕбӕл дӕр ма мин бафедунцӕ. Уонӕн ба нецӕбӕл федун гъӕуй ечи программа. Ма хе уомӕн дӕр естӕмӕ фсӕрми дӕр фӕккӕнунцӕ, дзӕбӕх биччеутӕнцӕ. Ма дан программӕмӕ гӕсгӕ дин зӕнхӕ дӕттуй. Цӕмӕн нӕ кӕни фӕццоди гӕрама сотӕ ма искӕнтӕ. Ходуйнаг нӕй. Е программӕй кондӕй государство ӕзӕй нӕ кӕнун. Мӕнӕ нур мӕн ӕппӕлунцӕ уоми гъӕуи адӕм. Е мӕн программа нӕ, е программа государство искодта. Ӕвӕццӕгӕн ӕй уой ӕнӕгӕнӕн дӕр мин нӕййе мӕнӕн. Мӕнӕ глава, мощитахи глава искодта, уотӕ нӕй. Е закъон ци скодтон, е 2011 анзи закъон караде июни мӕйи. Уомӕй раздӕр нӕ цӕуй некӕбӕл. Уотӕ фӕууй ма еуӕндӕсӕймаг анзи мӕнӕн дӕр ӕртиккаг райгурдӕй. Ма дон ӕртиккаг еуӕндӕсӕймаг анзи кӕд райгурд, июни мӕйи фӕстӕмӕ цӕуй абони онг еци закъон косуй. Уомӕй раздӕр нӕ цӕуй. Ма дин кӕдӕй гъӕуй зӕнхӕ, цӕмӕ дӕ гъӕуй? Гъӕуагӕ дӕ, ма син кӕнунцӕ акт, актитӕ хонунцӕ революци, ма син акт кускӕнӕ, псе комиссионна чин кускӕнӕ, ма гъӕуагӕ ку, хенунджи мӕнӕ еу ес Илхами хоти. Инсӕй ӕма дууӕ, инсӕй ма дууӕ адӕймаги. Ма кутем уонӕн куд нӕ гъӕуй зӕнхӕ раттун. Ма чин ИЖС-бӕл хехунуй строительство уомӕн чин скодта. Хонхмӕ гъавта рандоммӕ, хонхи дан бантаун фонс. Нӕбал цӕуй хонхмӕ. Мӕнӕ херун уоми зӕнхӕ райста ма скодта, ма хуарз ма мин цӕмӕн ӕй уоми. Адӕмӕн дӕр цӕмӕй ӕнцон ӕй. Адтӕй рӕстӕгутӕ. Еуӕндӕсӕймаги хъӕбӕр ӕрӕгӕмӕ мин рауадӕй берӕ рауӕн еуӕндӕсӕ дууадӕс мин дууӕ мин фарастсӕдӕ дууадӕсӕймаг закъон кура 2012-ӕймаг 2012-ӕймаг азы. Вот резервировать куы скодтон, вот дзурдтон ма ӕрӕгӕмӕ зӕнхитӕ граництӕ сбӕрӕггонд нӕма адтӕнцӕ райони дӕр. Ма ца граництӕ уже мӕнӕ земельниктӕ не ӕрцудӕнцӕ, ма ма границӕ куы скодтонцӕ. Уӕдӕй нурма дзурд цудӕй ма цӕбӕл ӕрӕгиау лӕвӕрд ӕрцудӕнцӕ. Раги лӕвӕрд ӕрцудӕнцӕ, фал зӕнхитӕ граництӕмӕ гӕсгӕ нӕ цудӕнцӕ. Мӕнӕ хе фезмалдӕй анз дууӕ анзи. Ӕртӕ анзи медӕг уже змӕлуй хачи кустмӕ. Ӕмбалдӕй ей раздӕр дӕс кӕнун. Фал хе нур мин килезгӕ ке нӕбал кӕнунцӕ, гъӕуи е хуарзӕй. Ӕз еу хатт дӕр ма зӕгъдзӕнӕн. Инсӕй дууинсӕй зӕнхи участоки е ӕй ӕртӕ адӕймаги бийнонтӕн ку нимайа, е ӕй сӕдӕ ма инсӕй адӕймаги гъӕуи байзадӕй. Мӕнӕ ке зӕгъунцӕ, нӕуӕг гъӕунгӕ скодтан, молодежный ке схонунцӕ, уой сходи рӕстӕг сходи скодтан, сӕхуӕдӕг адӕм кудӕй схонӕн, ма сходтонцӕ молодежный. Уомӕй рахезгӕ мади Малиева дӕр мӕнӕ молодежный программа кай, трибори программе кай, это Малиева балдар зӕнхи участоктӕ кӕми райстонцӕ, молодежный балдар. Мӕ раст бамбӕрстон, Эльбрус, ома мӕнӕ кусын куыд райдыдтат, нӕ хъазуатон ӕй фарстай уыцы программӕйыл, уӕд ӕй абонмӕ дзы артазмӕ зӕгъыс, нӕ мӕ дзы 40 бинонтӕн радтат зӕххы хӕйттӕ. Дӕтгӕ конд цыдӕр фадӕттӕ районы мидӕг мӕнӕты границӕтӕ разграничениетӕ чи хоны, уый нӕ уадысты. Границӕ бӕрӕг нӕ уыдысты ӕмӕ дӕргъвӕтин ӕндӕр уыцы закъон 2011-ӕймаг азы куы рацыд, 2012-ӕймаг дыууадӕсӕм азы утвердить куы скодта, уӕдӕй мӕ бон раджы ацы программӕ мӕ абонӕй раздӕр куыстаид хъуамӕ. Эльбрус, бахатыр кӕ, тӕккӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм, бакӕсӕм уал рекламӕмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ, ӕмӕ абон нӕ ныхасы сӕр у Мустыздӕх. Студийы та нӕм ис хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъӕдохты Эльбрус. Эльбрус, ныхас кодтам ӕрдӕбон программӕйы тыххӕй, сӕрмагонд федералон программӕйы. Уымӕн йӕ бындур уый ис, ӕмӕ ӕртӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыдонӕн лӕвӕрд цӕуынц зӕххы хӕйттӕ. Уыцы бинонты кой кӕнӕм. Ды зӕгъыс, программӕ уым ӕнтыстджынӕй кусы, уый тыххӕй радзырдтой ӕрдӕбон цы видеоӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уый архайджытӕ дӕр. Фӕлӕ дзы быдыртӕ федтам, ахӕм бинонтӕ дзы ис, ӕмӕ дзы хӕдзар амайын чи райдта, ахӕмтӕ. Ис ахӕм бинонтӕ, хӕдзар дзы амайынмӕ хъавынц, фӕлӕ фундаментмӕ сӕ мӕхӕдӕг баурӕдтон, ма мӕ хӕлаф кӕнут, документтӕ хӕс рӕвдз нӕма сты, мӕ къухты куы райстат, уӕд гӕххӕттытӕ уӕд сӕ кӕндзыстут. Фӕлӕ гӕххӕттӕ нӕма райстой, фӕлӕ уыцы зӕххыл ӕрӕвӕрдтой плитатӕ, блоккытӕ дзы ӕрӕвӕрдтой, ну, стройматериал кӕй хонынц, ахӕмтӕ дзы ӕрӕвӕрдтой. Фӕлӕ зӕгъын кӕнын ма мӕ уӕ къух федтат, гӕххӕттытӕ уӕд райдайдзысты. Кӕнут райсом ис цы орган, надзорный орган кӕй хонынц, прокуратура, уый ӕрцӕудзӕн ӕмӕ бафхӕрдзӕн. Уал сӕ уромын. Мом рады та ма цал бинонтӕ лӕууынц хӕдзары зӕххы хай райсыны Зӕххы хаймӕ трибори программӕмӕ чи у, ма дзы ис ӕртӕ адӕймагы. Ванир Байер уыд хандзӕндзырдтон ӕрбацыд, мӕ ныффысыд Ертомайты Казик. Мызӕрты Артур дӕр уыцы программӕйы, уымӕн нӕ загътон, уый нӕма цӕугӕ дӕр нӕма ӕрбакодта исмӕ нӕма. Ертомайты Казик ӕрӕджы федтон, мӕ йын загътон, фӕцу, мӕ заявление афысс, мӕ дӕ зӕххы участок, зӕххы хай дӕ къухы фӕуа, мӕ дӕн хорз фӕцӕудзынӕ, адӕмы ирнӕм ахӕми. Бирӕ хъӕуты уыцы зӕххӕн бынӕттӕ не ссарынц. Ды сӕ куыд суӕлдай кодтай? Фос ӕз гыццыл раздӕр куы загътон, фонсӕй адтӕй фосхезӕнтӕ нӕма адтӕнцӕ. Ма сӕ 2011-ӕймаг закъон куы раздӕр, 2012-ӕймаг 12-ӕймаг азы анзы байс кодтон резервировать эти пастбищитӕ перевести скодтан, сӕ мӕхуӕдӕг сӕ не скодтон, вал нӕ депутаттӕ ӕмбурд кодтон. Еунӕгӕй уонӕн гӕнӕн нӕййес, ести решенитӕ протокольно. Ма сӕ протоколтӕ скодтан, ма хӕтӕ балдӕрун кодтан, нӕ фонси хезӕнтӕ дӕр банимадтан, ма гектарбӕл нин кӕд ӕвӕццӕгӕн ӕй кӕд раст нӕ зӕгъдзӕн, фал ӕй уӕддӕр кедӕрти бафарстон, ма дан ӕртӕ гектари еу гъогбӕл. Ну, гъочитӕ нуртӕккӕ фӕмминкъийдӕр ӕнцӕ, мӕнӕ нур кӕд бабӕй райдайунцӕ. Аци зӕнхитӕмӕ гӕсгӕ кӕд аци ЛПХ кайӕ еци программӕмӕ кӕд райдайунцӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн бабӕй гъӕудзӕй кормтӕ, зӕнхитӕ фулдӕр. Фал адӕм ӕвӕццӕгӕн фиццагидӕр бунатмӕ балӕй нуртӕккӕ ба ӕнхӕст хӕццӕ кӕнунцӕ. Ома ныртӕккӕ адӕм хъаст нӕ кӕнынц, мӕнӕн нӕ фосхизӕнтӕ райстой? Адтӕй нӕмӕ уӕхӕн дӕр, хемӕнӕ дин уӕхӕн биццеу нӕма адтӕй, хе нур ӕрӕги ма ракарста, мӕнмӕ ӕрбацудӕй, ма дан уотӕ уотӕ радан кӕрдун, ма беретӕ лӕдӕрунцӕ, кадӕртӕ ба уӕхӕнттӕ адтӕй, ма дан кӕрдуй хуасӕ, сӕрдигон хуасӕ май рӕстӕг, май июньтӕ еци рӕстӕгути кӕрдӕг хуӕруй фонс, дӕ хуасӕ дин нӕ хуӕруй, ма уӕлбун уӕлдӕр ку ссӕуй хуасӕ минкъий уӕлӕмӕ ку ссӕуа, цифӕнди кӕрдӕг кӕд уӕлдӕр адтӕй, ма ди синдзи хӕццӕ дӕр адтӕй, будури уойбӕрцӕ синдзӕн адтӕй, фӕмминкъийдӕр ӕй, фал ӕй никкарста биччеу. Ӕрмӕст ин уотӕ загътон, никкӕрдӕ, кӕрдӕг, кӕрдӕг бахуӕруй, ну фӕсала, кӕй хонунцӕ фӕсала, зумӕги е дӕр гъӕуй, ечи хуасӕ фӕсала. Нуртӕккӕ фонс нӕ хуй, кӕрдӕг гъӕуй гастӕумӕ ӕрбацӕуй фонс, ма кӕрдӕг хуӕруй, уӕддӕр ечи хуасӕмӕ не вналуй. Ма никкӕрдӕг, уӕддӕр кӕрдӕг хуӕздӕр ирӕззӕй. Ну ин назмӕ, ма ӕркӕсчан, ин ачан дзубанди дӕр нӕма адтӕй, нӕгъей уӕхӕн адтӕй дууӕ адӕймаги цӕмӕй кӕрдуй, уӕхӕн искӕддӕр цӕмӕй кӕрдуй, куд кӕрдуй, ӕнӕ дӕу ӕнӕ фӕрсгӕй. Ӕз ин загътон, ӕз ин мӕхуӕдӕг загътон, никкӕрдӕ. Ӕрмӕст цӕун машиндӕ дӕр мин никкӕрддзӕнӕ, шиндӕ дӕр гъӕуй, техтӕ дӕр мин зӕгъун ракӕрдӕ, еци биццеуӕн. Уый ма уыцы хӕдзӕрттӕ кӕм сты, уыцы бынаты уал кӕрдынц? О, нӕ, афтид уыцы бынаты. Хӕдзӕрттӕ кӕм еунӕг нӕ, аци будур кай, ну, кӕдзосӕй нуртӕккӕ нӕ будуртӕ алкӕми дӕр кӕдзосӕнцӕ, ма никкӕрдӕ ма ӕнодӕр нуртӕккӕ хуӕздӕри разӕй кӕрдӕг дӕр. Ну, зумӕги фӕсала ӕвӕццӕгӕн гъӕуй, хуӕздӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фалӕ гъӕуй, фонс дӕр хуӕздӕр хонцу мети бунмӕ фонс нӕ метибӕл ку руара, уӕд кӕрдӕгмӕ нӕ хъӕртуй фон. Фалӕ фӕсала ечи хуасӕ кай, и ба уӕлдӕр ма уой хуӕруй, фал нуртӕккӕ нӕ хуӕруй, никкӕрдӕт ма ирӕззей, уӕд ма сирӕззей. Мӕнӕ хе абони кӕрдӕг уже лӕгъуздӕр ирӕзуй. Енур уже кӕрдун нечи бал гъӕуй, нечи гъӕуй. Ма каст фӕци кедӕр загъдауджи кӕрдуйнаг дӕр нечи бали. Фал кӕрдӕг хуӕрунцӕ нуртӕккӕ. Ечи хуасӕ нуртӕккӕ ка никкӕрдуй, еуей кӕд уой ракодта, инни ба хӕдзарӕмӕ дӕр баласуй. Удта дихенуджи ка дзора, уӕхӕнттӕ дӕр ма сах фусӕй нӕ хуӕруй. Фус цифӕнди уӕддӕр бахуӕрдзӕй, фал кадӕр ба ехе дӕр гъӕуй гъогӕн, ставддӕр гъогӕй хуӕруй, ма фусбай нӕ бахуӕрдзӕй. Ма ди дзурдтон сӕ хӕццӕ цидӕр спортӕ дӕр мӕмӕ рауадӕй ӕрӕги, ма сӕ мӕхуӕдӕг ӕхсӕвӕ изӕри мӕмӕ радзурдта, цӕмӕ кӕрдуй, ма Аминаттӕн горути как раз цидӕр ма сомой бацӕмӕ бацудтонцӕ хилӕ ма кӕнтӕ, адтӕй мӕмӕ уӕхӕн хабар дӕр ӕрӕги. Ма балӕдӕрдтӕнцӕ кӕрӕдзей, бафедудтонцӕ, хилӕ нӕбал балӕдӕрдтӕнцӕ, ма ма ка кастӕй, уой ке гъудӕй, ма кӕрдӕт фонс, ма ке гъудӕй, уомӕн дӕр ма баласта. Ма кӕрӕдзей балӕдӕрдтӕнцӕ, уой уӕнгӕ неци ӕрцудӕй. Адтӕй нӕмӕ уӕхӕн хабар, ӕнӕ уотӕ дӕр. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ зӕххытӕн адӕмы фӕнды дзы фос дарын нӕ, уыдонӕн дӕр зӕххытӕ уыцы хӕйттӕй райстай, радтай нӕ. Ерзахӕм адӕм цал и, цал бинонтӕ сты ӕмӕ дзы зӕххы хӕйтты дӕр лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыди ӕмӕ дзы фосы куыст чи кӕндзӕни? Фосы куыст ӕздинӕ еу хатт дӕр ма дӕр лыпыхайди, лыпыхайди равардта нуртӕккӕ минкъийдӕр ӕнцӕ лыпыхайӕн. Адӕм цӕрунмӕ ИЖС ку хуни строительство жилых домов хӕдзӕрттӕ фулдӕр ӕнцӕ, фал личный пособный была минкъийдӕр ӕнцӕ. Фал ка кудфӕнди ку уа, уӕддӕр е дӕр кусти бунат ӕй. Ӕрӕги мӕмӕ Дигорай дӕр ӕрцудӕй адӕймаг, ма Заретӕй Алан, ӕвӕццӕгӕн, фӕрӕдуйдзӕн, ма минутӕ зӕгъуй, раминӕдтӕ зӕнхи участок, ма, дан, дууӕ косӕн бунати дин скӕндзӕнӕн мӕнӕ хачи Ма дууӕ косӕн. Ма ин ӕз дӕр уотӕ зӕгъун, хорошо, еунӕгӕй дин ракӕндзӕн, ма нӕ адтӕй депутат, ма зӕгъун, цӕунӕйбал рафӕрсӕн депутат, еунӕгӕй зӕгъун дин куд зӕгъун. Ма зӕгъун, депутатти рафарстон, рамбурдӕй ку биццеумӕ бацудтӕн, ма зӕгъун, куд ӕй, дууӕ бунати хачи кӕми кӕнуй, кӕми раттӕн зӕнхӕ, еци бунати сразу ӕвеппайди нин ку раттӕн зӕнхӕ, ку исоформить кӕна, уӕд дин дууӕ косӕн бунати хачи ратдзӕй. Ма сарази, загъта, хуарзӕй е хабар. Удта ин аз бабӕй дан иннӕ дууӕ бунати. Ма саразӕн свет, газ, донди хӕстӕгӕй алцидӕр. Рандӕй городмӕ ма грант ке хонунцӕ, грант ке фӕххонунцӕ, уӕхӕн ин нӕ рауадӕй. Ма къуӕрей фӕсте нӕма разиндтӕй, дуккаг къуӕрей мӕхуӕдӕг ӕй агорун райдӕдтон. Кӕми дӕ ма, дан, Эльбрус мӕ бон, дан, нӕй райсун, грант та мин нӕ рауадӕй. Эльбрус уӕддӕр цыбырӕй цал адӕймаджы дзы? Цыбырӕй та мӕм 22 мин сты. Ма дыууиссӕдзӕй, дыууинсӕй нуртӕккӕ адӕймагӕй еу дӕси уӕнгӕ лӕпӕхӕнцӕ, иннетӕ ба хӕдзӕрттӕ кӕнунцӕ, хӕдзӕрттӕн. Ма уже дугай кусти бунатӕ. Аппун ку нӕ теплицӕтӕ кӕд гӕнӕн уа, уӕд теплицӕтӕ. Фал Уӕддӕр сӕхи дарын хъомдзысты. Уӕддӕр сӕхи уже дарын. Хорз, Эльбрус, ныртӕккӕ рахиздзыстӕм мах иннӕ видеоӕрмӕгмӕ. Уым та ныхас цӕудзӕн фӕсивӕдыл, скъоладзаутыл ӕмӕ сабитыл. Бакӕсдзыстӕм ӕмӕ та иу фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм. Мостиздӕх еунӕг скъолай ахур кӕнуй 50 аст сувӕллони. Фиццаг сентябрьмӕ скъола ӕрцудӕй цалцӕггонд райони администраций фӕрчи. Уомӕй фӕстӕмӕ ма скъолай бӕстонконд ӕрцудӕй спортивон зал федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Нӕуӕг ӕййивддзийнӕдтӕ айдагъ сувӕллӕнттӕ нӕ хизтонцӕ, фал ма ниййергутӕ дӕр. Ӕрӕги ма скъолай фӕззиндтӕй спортивон клуб дӕр. Уроктӕй рахезгӕй ма ахурдзаути ахур кӕнунцӕ футболӕй, волейболӕй ӕма теннисӕй гъазунбӕл. Цӕлати Асик физкультури ахургӕнӕгӕй косуй 12 анзи. Ӕма куд райдайӕни, уотӕ нур дӕр ӕ кустбӕл ӕй ӕновуд. Фал нӕуӕг зал кӕд исцӕттӕй, уӕд ӕй уроктӕ кӕнун дӕр иссӕй уӕлдай ӕхцӕуӕн. Кодтонцӕ правительство. И все, что здесь вообще нема адтӕй баксӕнхан, тугурӕй дӕр уардта, все. Нур ба исключительно хорошо сделали. Вот инвентарь привезли, вот они, вот, футбольные эти, мячи, какие хочешь, очень много привезли. Ес алцидӕр. Мостиздӕхи скъолайӕн е рдӕг ес сувӕллӕнтти рӕвдауӕндонӕ. Гъӕуи хецӕнӕй нӕййес сувӕллӕнтти фӕзӕ ӕма цалдӕр анзей размӕ гъӕуи хецауадӕ рахаста унаффӕ ӕма скъола ӕма рӕвдауӕндонӕ исеу кодтонцӕ. Рӕвдауӕндони дууӕ группеми гъомбӕл кӕнуй дууинсӕй сувӕллонемӕй фулдӕр. Сӕ нимӕдзӕ гъӕуагӕй фӕффулдӕр уй, уомӕ гӕсгӕ берӕ ахургӕнгутӕбӕл кабинеттӕ нӕбал хъӕртуй. Бӕргӕ фӕндадтайдӕ Мостиздӕхи администраций хецӕн рӕвдауӕндонӕ искӕнун, фал ӕхцай фӕрӕзнитӕ нӕййес. Еще хотела Фӕндид нӕ, цӕмӕй дзы скъоламӕ чи нӕма бацыд, уыцы сывӕллӕттӕн уа хицӕн къордты кабинеттӕ. Зӕгъӕм, музыкалон кабинет, науӕд та спортивон зал. Фӕлӕ нӕм, хъыгагӕн, ахӕм уавӕртӕ арӕзт нӕма ис. Кӕд Мостиздӕхи скъолай берӕ сувӕллӕнттӕ нӕ ахур кӕнуй, уӕддӕр ӕй алцӕмӕй ӕнхӕст. Ами алцӕмӕй сӕйрагдӕр ӕй ӕгъдау ӕма кӕрӕдзебӕл тумугъдзийнадӕ. Гъӕуи цӕргутӕ куд еу, уотӕ зӕгъунцӕ, сӕ администраций сӕргълӕууӕг сӕ кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр бӕттуй. Шалохти Лана, Суанти Алан, Албегти Хетӕг, Иристон ТВ. Федтам фӕсивӕды дӕр, мустыздӕх фӕсивӕды. Эльбрус, ма сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ рады цал сывӕллоны лӕууы ныртӕккӕ Мустыздӕхы? Ахӕмтӕ дзы бацӕуын фӕнды сӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ, фӕлӕ дзы бынат нӕй. Нӕ, цӕхӕрадонмӕ дзы бынат ис, ахӕм нын нӕй, фӕлӕ нӕм мӕнӕ кӕй дзурынц бынӕттӕ, зӕгъгӕ, рӕвдауӕндон скӕнӕм, уый ууыл дӕр ныхас нӕм уыди. Районы хицауимӕ ма ис программӕ дӕн, мӕ йӕ ног бынат мӕнӕ рӕвдауӕндоныл ныхас цӕуы. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ йӕ иннӕ аз ракӕндзысты, кӕнӕ иннӕ аз, ныр ыл ныхас мӕнӕн цӕуы. Абоны онг мӕ бон афтӕ зӕгъын у, иу рӕвдауӕндон дона Мосидӕхе берӕ нӕ адтӕй, Советский Союзи дӕр нӕ адтӕй. Ма уӕд куста Къазик Мӕрзойти Къазик райони хецауӕй, ма сокращение ӕрцудӕй скъолати медӕг. Ма уоми дӕр бабӕй мӕ бон уотӕ зӕгъунӕй Мосидӕх отличиться скодта, темӕ йӕхи равдиста. Ечи программа управление образования Кай Курнаев Уон хӕццӕ мӕмӕ дзубанди ӕрцудӕй, зӕгъун, ести ӕргъуди кӕнӕн. Кӕд сокращение ӕрцудӕй, уӕддӕр еци кабинеттӕ глава уӕд Мӕрзойти Казик адтӕй, ма зӕгъун ӕй, кӕд гӕнӕн уӕд ӕй еци бунӕттӕ цӕмӕй ревӕд ма уонцӕ, уой туххӕн искӕнӕн садик, берӕ ӕхцади нӕ гъӕуй. Кӕд ӕз садик гъавтон кӕнун будури, мӕнӕн абони зӕнхитӕ кӕми уарӕн. Уоци диге гъавтон садик, проектировщикти дӕр кодтон. Ма мин ку банимадтонцӕ нӕуӕг котельни, удта рӕвдауӕндон цӕмӕй искӕнон фондз фӕндзай сувӕллонӕн. Мӕнӕ дин сувӕллон, уомӕн ма багъудӕй дууинсӕй ма миллиони ма дууинсӕй дууӕ миллиони. Ма уойбӕрцӕ ӕхца нӕ адтӕй. Дзорун дӕр нӕ ба. Ма уодта уотӕ скодта, ма Мӕрзойти Казик дӕр фӕккастӕй, ма еци участоктӕ бунат ӕрдӕгкатти ка сугъдӕй, сокращение курдӕй 10 ма 11 кълӕстӕ, етӕ рандӕнцӕ Николаевскӕмӕ. Ма уоми сувӕллонӕн кумӕ рацӕуа дзӕхӕрамӕ дӕр къохтӕхснӕнтӕ скодта, раковинитӕ ке хонунцӕ, фондз фӕндзай хуссӕни ниввардтан, уоми хуссӕнтӕ мади фӕцӕй нӕмӕ са. Нурмӕти дудӕнтӕ Николаевскӕмӕ садик, ма мӕхуӕдӕг дӕр цудтӕн Николаевскӕмӕ е рӕстӕги Советский Союз Дигарамӕ. Нуртӕккӕ бал цӕунцӕ, нур дӕр уотӕ нӕ зӕгъдӕн, еугур дӕр уордӕмӕ цӕунцӕ, фал ӕййевун гъӕуй, нуртӕккӕ байбӕл нӕуӕгӕй дзорун гъӕуй. Уой туххӕн ӕма нуртӕккӕ скъоламӕ рӕвдауӕндонӕ еу рауӕн ма идӕр скосуй, перемена ке хонунцӕ, е дӕр скосуй. Ма тихий час ку детсади, эти рӕвдауӕндони, ет сувӕллӕнттӕ фунӕй кӕнунцӕ. Ма уобӕл дӕр дзорун гъӕуй. На директори скъолай хӕццӕ дӕр ибӕл дзурдтон, ма зӕгъун, уобӕл дзордзиан еумӕ ду дӕр архайӕ, ӕз дӕр ибӕл мӕхердикӕй, ду дӕр дӕхердикӕй финсӕн, ниффинсӕн. Ома сӕ скъоладзаутӕ хъыгдаргӕ фӕкӕнынц, фынӕй куы фӕкӕнынц, Ну, нуртӕккӕ кӕм дзӕнгӕрӕг ма ныццӕгъды. уотӕй, ӕз дӕр мӕхуӕдӕг дӕр лӕдӕрун уотӕй. Нурмӕти нӕ адтӕй, ма уӕддӕр ӕй кӕнун гъӕуй. Мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, абони бал хуарз адтӕй ечи рӕвдауӕндонӕмӕ ке фӕззиндтӕй, е хъӕбӕр хуарз адтӕй. Байдарддӕр бабӕй архайун гъӕуй, финсун, мухур кӕнун гъӕудзӕй уӕлдӕр дӕр хецауадӕмӕ, ниммухур кӕнун гъӕуй, ӕркӕсун гъӕуй. Нуртӕккӕ дӕр фӕууй уотӕ ма кӕд бунӕттӕ дууинсӕй дӕсӕма дууинсӕй ӕнцӕ бунати нцӕ, дӕсӕма дууинсӕй бунати ӕнцӕ, фӕууй ӕма фӕффулдӕр унцӕ. Ма ба уже санитарон нормитӕ, удта пожарный ка нцӕ, е уже не соответствовать нӕ кӕнуй. Ма уже ибӕл гъуди кӕнун гъӕуй. Ма нур дӕр ес уӕхӕнттӕ, ма Николаевскӕмӕ дӕр кадӕр ӕрветуй сувӕллӕнттӕ идеме дӕр, Дигарай дӕр, уже фулдӕр ӕнцӕ. Кӕд радӕр еугур цудӕнцӕ, уӕддӕр мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй абони, нуртӕккӕ дӕсӕма дууинсӕй адӕймаги нуртӕккӕ цудайуонцӕ Дигаратӕмӕ ма Никъалай, нуртӕккӕ бал мӕхемӕ нцӕ. Е хъӕбӕр хуарз аци бонӕй, хуарзӕй. Ма афтӕ нӕ зӕгъыс, уӕддӕр хистӕр къласонты та уӕд Николаевскимӕ ӕрвитын бахъуыди? Ӕрветгӕ цӕ нӕ ракодтан. Уотӕ адтӕй, уой туххӕн ӕма минкъийдӕр ечи рӕстӕг адтӕнцӕ, фӕмминкъий нцӕ скъоладзаутӕ. Ма дин адтӕй скъолай ӕртӕ сувӕллони, ӕртӕ ученикки. Иу къласы дзырдӕн зӕгъӕм, иуӕндӕсӕм къласы. Иуӕндӕсӕймаг, дӕсӕймаг ма еуӕндӕс, минкъий дууӕ дӕр адтӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕррӕдуйдзӕн, фал ирон ачан мӕнӕ девятый фарастӕймаг къласгай уоми ӕртӕ адӕймаги раздӕй. Фал ӕма нур бабӕй фӕффулдӕр ӕнцӕ. Первый къласмӕ ма ачанс ка бад, етӕ банцӕ дууадӕс аци бон бабӕй. Кӕд фарастӕймаг кълас мин ӕртӕ адӕймаги нуртӕккӕ рандӕнцӕ, фиццаг класс ба ма дууадӕс ӕнцӕ, фӕффулдӕр бабӕй ӕнцӕ. Ма нуртӕккӕ дӕр ма уотӕ кӕсуй, фулдӕр уодзӕнцӕ гъӕуи. Уой туххӕн ӕма зӕнхи уча ма аци программӕ хъӕбӕр е афонадӕбӕл конд ӕрцудӕй, государствӕй афонадӕбӕл скодта. Ма мӕнӕ мах республики дӕр закъон дӕр хъӕбӕр раст бакодта, ма зӕрди уотӕ ма кӕнун фенцондӕр кодта, фӕррӕуӕг кодта нӕ республики ка е закъон уотӕ скодта. Райони кӕцидӕр гъӕуи, мӕнӕ хенур мӕн гъӕуи кондӕй, уӕд е бонӕй кӕд иннӕ гъӕуи нӕ е ечи зӕнхи бунатӕн раттун, ма синхӕгтӕмӕ ечи фадат нӕ ййафта. Ма ниффинстонцӕ, ма районмӕ финсунцӕ, районӕй кӕнуй нуртӕккӕ учи хабӕрттӕ, етӕ дӕттунцӕ. Ма районмӕ 2016 анзи махӕй еу анз фӕккодтан, фал ӕфтӕсӕймаг ма ӕстдӕсӕймаг анзи кӕнунцӕ район. Ма нуртӕккӕ районмӕ финсунцӕ, ма район ба, республикӕ ба закъон уотӕ скодта. Райони кӕмӕ е зӕнхӕ, Синдзигъӕуӕй уа, кӕцӕйфӕнди ку уа, уӕддӕр кӕми е, цӕмӕй адӕм ӕндеккӕй ма изайонцӕ, ӕртӕ сувӕллони ма фулдӕр кӕмӕй, е хъӕбӕр раст кондӕй. Ӕндӕр нуртӕккӕ уотӕ адтӕй нурмӕти, закъонӕй уотӕ скодта государство. Кӕми цӕри, прописанный кӕми уа, кӕми финста, мухургонд кӕми да, да, да царди бон, уоми дин гъуама раттонцӕ. На, уотӕ нӕ ӕй. Ма хъӕбӕр раст кодтон, нӕ е гъӕуи Николаевский. Ма гъӕуи ес, ма гъӕуи радта. Синдзигъӕуи мин кӕд е, ма гъӕуккагӕн нӕ уа, Синдзигъӕуи раттет. Е уже райони сӕрибӕл гъуама реса, уӕллӕй. Мӕн сӕр дӕр, етӕ дӕр еумӕйаг. Е дӕр хъӕбӕр хуарз. Эльбрус, социалон фарстатӕй ма риссаг чи вӕййы, уый вӕййы медицинон ӕххуыс куыд кӕнынц хъӕуӕн, уый. Уыцы хъуыддаг мустыздӕхы куыд ӕвӕрд у, уымӕ бакӕсдзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгӕй. Регулярно надо, Валя, не так, как захотела. Фатима Мостиздӕхи амбулаторий косуй дӕсӕма дууинсӕй анземӕй фулдӕр. Ӕхуӕдӕг райгурдӕй Майкъопи, фал цӕруй ами. Амбулаторий ес фельдшер, терапевт ӕма сувӕллӕнтти дохтир дӕр къуӕре еу хатт цӕунцӕ адӕммӕ. Вызова на дому. Ӕз мӕхӕдӕг фӕцӕуын адӕммӕ сӕ хӕдзӕрттӕм. Йӕхи бон ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕ, уыдонмӕ, стӕй тагъд ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уыдонмӕ дӕр. Мостиздӕхи тагъд ӕнхуси машинӕ нӕййес, фал Фатима ӕхуӕдӕг рандӕуй къахӕй багъӕуаги. Амбулаторий кӕнуй прививкитӕ, гъӕугӕ процедуритӕ ӕма кардиограммитӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ син рарветуй станицӕ Николаевскимӕ. Уоми ес сӕйгӕдонӕ ӕма чи сӕйгити фӕгъгъӕуй, уони рарветуй бонӕнгъуди стационармӕ. Я единственный здесь делаю. Нӕ амбулатори лӕггад кӕны ӕфсад адӕймагӕй фылдӕрӕн. Мады суӕвынмӕ йӕхи чи цӕттӕ кӕны, уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын мӕхӕдӕг. Ӕртӕ мӕймӕ нӕм поликлиникӕйы ӕрцӕуы сылгоймӕгты дохтыр ӕмӕ йӕ хъус дары ӕнхъӕлцау сылгоймӕгты ӕнӕниздзинадмӕ. Гъӕуи цӕргутӕ сӕ амбулаторий кустӕй боз ӕнцӕ. Фиццаг ӕнхусӕн ами ес алли хуасӕ дӕр. Нур дӕр бабӕй амбулаторимӕ рарвистонцӕ нези нихмӕ прививкитӕ ӕма Фатима хӕдзӕрттӕбӕл хӕцдзӕнӕй ӕма хестӕрӕй-кӕстӕрӕмӕ алкӕмӕн дӕр кӕндзӕнӕй прививкитӕ. Шалохти Лана, Суанти Алан, Албегти Хетӕг, Иристон ТВ. Эльбрус амбулаторийы куыстмӕ не сфӕлдыстадон къорд фау не рхаста. Куыд федтой, мӕн куыд радзырдтой, стӕй цӕрджыты дӕр афарстой, разы сты уымӕй. Ныртӕккӕ науи райдыдта хӕцгӕ низты ныхмӕ прививкӕтӕ кӕныны компани нӕ мустыздӕхӕггӕгтӕ куыд кӕнынц уыцы хостӕ? Ну, е дӕр нуртӕккӕ мӕнӕ мӕхецӕй райдайдзӕн. Айразмӕ къуӕре мин нана Фатима кай айа рагӕй нӕмӕ косуй. Уӕздан силгоймаг адыгейагӕй ма нӕ иру дигорон ӕгъдау нин рагӕй хӕссуй, ӕгъдау кӕнуй дигорон ӕгъдауӕн. Фалӕ мин херун мӕнӕн айразмӕ къуӕре уотӕ зӕгъуй, прививкӕ нӕ кӕнун мӕнӕ гъависта, мӕнӕн зӕгъуй, ма зӕгъун ӕй нӕ къуӕремӕ медицинский бакосгути хӕццӕ ма рацӕун гъӕудзӕй медицинский токтор раттун гъӕудзӕй, цидӕриддӕр гъӕуй, уони кусти мӕ кусти фадатмӕ гӕсгӕ, бунат гӕсгӕ мӕ бухгалтер дӕр, специалист дӕр ӕма ма нӕ къуӕре мин понедельники куд кӕнун, уотемӕй мин прививкӕ гӕнгӕй. Нӕ фӕндадтӕй кӕнун, загътон ин, нуртӕккӕ нӕма кӕнун, те прививалӕй мӕхуӕдӕг ку нӕ кӕнун, уӕд иннӕ дӕр уотӕ зӕгъуй. Дӕумӕ кӕсдзысты уӕ хъӕу дӕр, хъӕу цӕрджытӕ дӕумӕ кӕсдзысты, мӕ иугӕрдыг скӕнай. Ку ма скӕндӕн, ма уӕддӕр туххӕй неке бакӕндӕн ӕз, уойтӕ нӕ бакӕндӕн, фалӕ Ныххал уыдзысты. Эльбрус, зӕгъ-ма, уӕддӕрдӕм хъӕуы цӕрджытӕ арӕхдӕр цавӕр риссаг фарстаимӕ бацӕуынц? Куысты бынӕттӕм. Хъӕбӕрдӕр сӕ фӕнды куысты бынӕттӕ. Ну, нуртӕккӕ куыст нӕййе. Ма кадӕ ес ма нӕмӕ нур дӕр уотетӕ горӕттӕмӕ дӕр цалдӕремӕй нӕмӕ горӕтти дӕр косунцӕ. Фалӕ нуртӕккӕ аци бон мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, нуртӕккӕ зӕнхи хабарцӕ вопрос цӕмӕй зӕнхи хабар. Хе уотӕ ахедцӕй. Ма гъӕуи хе уотӕ хъӕбӕр багъудӕй мойдӕхи зӕгъ мӕхӕдӕг ибӕл дессаг кӕнун мойси зӕхмӕ кӕцӕй не рцудӕн. Уӕдӕй минкъий уӕлдӕр дӕр ку загътон, горӕтӕй дӕр бафарстонцӕ, раздӕр ма мӕмӕ кӕцӕйдӕр дӕр ӕрцудӕй. Уойӕ нӕ кӕни зӕнхӕ, уӕхӕн дӕр ма адтӕй мӕмӕ, уойӕ нӕ кӕнӕ, мойси дӕхе зӕнхӕ уойӕ неке кӕнуй. Мойси дӕхе зӕнхӕ дӕттунцӕ 3000 мардӕг соми кӕнуй. Удта Арендӕй ума? О, арендӕй кӕнунцӕ. Удта уже фӕсте ба дӕс анзи мадини равардтонцӕ, удта приватизаци кӕндзӕнӕ. Уойӕ зӕнхитӕ нӕ кӕнунцӕ, фалӕ ах адӕм кунӕнт кадӕр ба лӕдӕруй зӕнхӕ уойӕ кӕнун. Уой уотӕ дӕр адтӕй, уӕхӕн зӕгътитӕ дӕр ма гъӕуи адтӕй. Ма е раст нӕй, ма цӕ ма кецӕ рӕдуйун кӕнӕд нӕ гъӕуй макӕд макӕмӕй гъоса. Ес закъон уомӕн алкӕмӕн дӕр ма закъонӕй ку базона, уӕд мӕн хӕццӕ дӕр балӕдӕрдӕнцӕ, мӕн дӕр базондӕнцӕ уойӕ чи кӕнун, ма ци нӕ кӕнун, ести уӕхӕн. Ер иннӕ азтимӕ баргӕйӕ нӕ раздӕр куы акӕсай, уӕд мӕ ныр фӕстаг цалдӕр азы куы абарай, уӕд адӕм фылдӕр мусты здӕхмӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, цӕугӕ кӕны сӕрмӕ ӕви дзы лидзгӕ кӕнынц ӕндӕр рӕттӕм? Мӕнӕ абон цалдӕр анзи медӕг мӕ бони уотӕ зӕгъунӕй цудӕнцӕ. Здӕхынц. Цудӕнцӕ, нартӕй кусти бунӕттӕ ма чи кӕнунцӕ, ӕз дӕр кодтон. Фалӕ мӕн ачи нуртӕккӕ ачи закъон дӕр кӕдта мӕнӕ 2012-аг анзи куст кодтан ачи границитӕ, куст кодтон ма зӕнхитӕ. Ену мӕнӕ цуппа дууинсӕй адӕймаги, уерун кудӕй нимайетӕ. Ечи дууинсӕй адӕймаги мӕй кудомӕ кӕсуй Ӕртӕ адӕймаги бийнонти ку нимайай, уӕд е 101 адӕймаги, уӕд эти минкъий уӕлдӕрӕй ку дзурдтон. Ма мади, нур дӕр ма ес мади охӕнттӕ, емӕ нуртӕккӕ кадастровый учетти ка это дууӕ дууинсӕй ӕнцӕ зӕнхи земельный участок, зӕнхи участокки. Фал мади ес авд дӕр, етӕ ма рӕвдзӕ нӕма ӕнцӕ, гӕгӕн дӕр фулдӕр ӕнцӕ. Ма е, ӕвӕццӕгӕн, уже еубӕл дзурд цӕуй ӕма лезгӕ нӕ кӕнунцӕ, фал ами нцӕ. Уотӕ нӕ зӕгъдзӕн, что мӕнӕн исон куст косунтӕ райдайӕнцӕ ӕхсайбони фӕууонӕ, фал уӕддӕр сӕхе дарун, сӕхе бийнонтӕ бадардзӕнцӕ. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй. Идарддӕр ба фулдӕр нӕ бон, мӕн бон дӕр фулдӕр нӕй, фабрикитӕ, заводтӕ нӕй. Уӕхӕн Бузныг, Эльбрус, тӕккӕ фембӕлдзыстӕм. Рекламӕ куыддӕр фӕуа, уӕд та ногӕй. Дарддӕр махӕн цӕуыны программӕ Комӕй-коммӕ мӕ бон ныхас кӕнӕм Мустыздӕхыл. Студийы та ис хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъӕдохты Эльбрус. Эльбрус, Мустыздӕхы саразынмӕ хъавдыстут фӕлладуадзӕн парк. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уый нӕ рауади, йӕ къуылымпыдзинӕдтӕ сӕ мидӕг уыдысты. Фӕндон фӕлладуадзӕн парк ма уотӕ рауадӕй ӕма мин адӕймагӕй минкъийдӕр кӕд ес гъӕуи цӕргутӕ, уӕдта не мбӕлуй ес закъонутӕй, ма нӕ уадуй закъонутӕ. Мин еуӕлдӕр ку уа, уӕд ӕй кӕндзӕнцӕ, фалӕ ма еуче хабарӕй мах гъӕу фӕццохӕн. Ма гъӕуи райони хецауи хӕццӕ дзубанди адтӕй, уой туххӕн ӕма мин е дзурд равардта уодзӕй фӕлладуадзӕн бунат Мосиздӕхи дӕр. Никъалайски кӕнунцӕ машинхӕгтӕмӕ, дзӕбӕх синдзигъӕй уорстони Мосиздӕхи дӕр кӕд загътай, ӕз бабӕй адӕмӕн загътон уоци хабар. Ма удта закъон бадан уотӕ зӕгъуй, не мбӕлуй. Ма нур ба ци кӕнӕн мадта? Маданӕй нӕхе хъаруй сабургай ачи аз нӕ уодзӕй, фал иннӕ аз кӕсӕ маданӕй нӕхе хъаруй бамбурд кӕнгӕ дортмен равардта е уотӕ нӕ райони хецау е хӕццӕ кӕд ести бакӕнианӕ Маркен. Ма архайдзиан ечи хабарбӕл. Нуртӕккӕ бал нӕмӕ мӕнӕ уӕддӕр уӕ бон уотӕ зӕгъун нӕй, никод нечи рцӕудзӕй аци анз, фал аци анз нуртӕккӕ нӕ нӕ асфальт уӕлмӕрдтӕмӕ кӕбӕл уоми дӕр 2 миллиуанмӕ хӕстӕг ӕхца, е дӕр хуарз ӕй. Нуртӕккӕ кӕбӕл дзурдта минкъий уӕлдӕр, е дӕр хуарз ӕй. Иннӕ аз бабӕй архайдзиани бал уочи фадатти. Ома ныртӕккӕ уӕлмӕрдмӕ араздзыстут фӕндаг. Нӕуӕг къуӕри. Мӕнӕ цы паркӕй. Парк нӕ, парки хцанӕй, парки хцаде цӕйбӕрцӕй, ӕз цӕйбӕрцӕ зонун, дзурдибӕл цӕйбӕрцӕ цудӕй, ӕхцаде цудӕй 480 соми. 500 нӕ хӕццӕ кодтонцӕ паркке, парккӕн ӕхца уойбӕрцӕ. 2 миллиуани адтӕнцӕ, ма гъӕутӕбӕл ку радех кӕнонцӕ, уӕд уойбӕрцӕ уай. Ма абони мӕ бон зӕгъун ӕй, цифӕнди уӕддӕр кӕд 400 ма еци парккӕй фӕццохӕн, уӕддӕр ин еу нӕ хабар нин фӕххуӕздӕр ӕй. Фулдӕр ӕхца нӕмӕ уӕддӕр бацудӕй. 2 миллион, миллиуанмӕ хӕстӕг дӕр фӕххуӕздӕр ӕй. Дарддӕр бабӕй кӕсджан архайдзиан, косуни бал гъӕуй. Ма дзы нӕуый цы план кӕнут, парчы цы уыдзӕни? Парки ба къӕсеритӕ, уомӕн дӕр къӕсеритӕ, сувӕллӕнттӕн уолӕфӕн бунӕттӕ парки, цӕмӕй адӕм адӕймаг рацӕуа, е сувӕллони хӕццӕ дӕр рабада, къӕсеритӕ ӕвӕццӕгӕн еухан. Ома ног азы сцӕттӕ уыдзӕни ӕмӕ байгом уыдзӕн? Махӕн бынат, махӕн нӕуӕг азмӕ ечи бынатон фада парковый зона кӕй хонынц, уый нӕм нӕ уодзӕй. Махмӕ нӕ уодзӕй, Никъалайски уодзӕй, махӕн байзайдӕй иннӕ азмӕ загъдмӕ гӕсгӕ зӕгъун. Махӕн ачи аз нӕ уодзӕй ечи парковый. О, мӕ ацы азӕй нӕ бамбӕрстон. Ӕз дӕр ин афтӕ зӕгъыс, иннӕ аз Иннӕ азмӕ ба иннӕ азмӕ ба бадзурдгонд адтӕй райони хецауи хӕццӕ ма дан нӕхе ӕхцатӕй байархайдзӕ ма еци ӕхцатӕй ма мӕ зӕрдӕй бӕлдарун. Ӕвӕццӕгӕн загъта, абони мин ке загъта райони администраций хецау Маркен, уони бал ӕнхӕст кӕнуй. Идарддӕр ба кӕссан. Фендзыстӕм, о. Рӕстӕг йӕхи дисдзӕни. Нӕуый Мустыздӕхы цырагъы адӕмы ма уый дӕр тынг фӕтӕхсын кӕны. Нӕ цырагъ ӕмӕ брӕтты хъуыддаг. Брӕттӕ ласыны хъуыддаг. Брӕттӕ кӕй хонут, уыдон махмӕ ӕнцӕ цӕунцӕ алли къуӕре дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕй зонунцӕ, еунӕг ази бал нӕ косун республики хъӕбӕр уӕззау дзуапп бал раттун, зин раттун ӕй. Уой туххӕй ма несанкционированный тӕнцӕ ечи свалкити хабар брӕттӕ кӕй хонунцӕ, уыдон. Ма мах дӕр цӕй уотемӕй контейнертӕ нӕмӕ устур контейнертӕ уӕлмӕрдти нетӕ вӕрдӕнцӕ, уӕлмӕрдтӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕхе хъаури мӕнӕ трактор ес нӕмӕ сельхозтехника ке хонунцӕ трактортӕ, уӕхӕн гъӕуи дзӕбӕх биццеутӕ ес, ма син зӕгъун нӕ фӕгъгъӕуй, фенхус кӕнунцӕ уӕлмӕрдтӕ. Территоритӕ кӕртгӕ дӕр ракӕнунцӕ, удта нӕ бырӕттӕ чи сты, уыдон та нын 13 миней ку федай, чи сельхозтехника бульдозерки хонунцӕ, уой ку нӕ нимад кӕнай, уӕд 13 мини гъӕуй федун. Ма дӕр берӕй, ӕвӕццӕгӕн, мах гъӕуӕн е берӕ ӕй. Ма сӕ нуртӕккӕ йӕ къӕхтитӕ скодтан, е дӕр раст нӕ ӕй. Уотӕ мӕ бон зӕгъун ӕй, етӕ нцӕ еугурдӕр не санкционированы, цӕмӕй санкционированы скӕнай, ма сӕ нӕхе къуарой балцӕ нимӕхсӕн нигӕнӕнцӕ, цӕмӕй думгӕ дӕр цӕмӕ хӕсса, раст ӕнцӕ, кӕми фӕнди ку уӕддӕр территорий етӕ раст ӕвӕрд ӕнцӕ. Фал нӕмӕ нуртӕккӕ ма сӕ ласгӕ дӕр кӕнунцӕ, мӕнӕ контейнертӕ ка нцӕ, уони раласунцӕ нцӕ. Ну, свалкити нцӕ. Уоми нуртӕккӕ нӕ сӕ бони штрафтӕ дӕр кӕнгӕ дӕр нӕ фӕккӕнунцӕ. Фал, видишь, ами хъӕбӕрджинӕй еу минкъий ачи закъон кай, е минкъий раст ӕвӕрд нӕ цӕуй махмӕ. Закъон раст ӕй, фал ӕй е фадат ба махмӕ гъӕути уӕхӕн фадаттӕ нин нӕййес, цӕмӕй имӕ не скӕнай. Уоми ечи Ма дӕумӕ гӕсгӕ куд скӕнӕн афтӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ дӕр хъыгдард ма ӕййафой, сымахӕн дӕр Ма цӕргутӕ ма нуртӕккӕ мӕ бон уотӕ зӕгъун, гъӕуи цӕуй сельхозтехника трактор, мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй райони медӕг Дигори, Дигорский райони медӕг конд гъӕути медӕг ӕрцудӕй фиццагидӕр Мосиздӕхи. Дигарай горӕти цудӕй алкӕддӕр еци сельхозтехника трактор мусор. Дуккаги ба ӕрцудӕй Мосиздӕхи. Это 2006 анзи Курбастон гъӕва, уӕд ӕррацудӕй нӕ гъӕуи адтӕй та некӕд цудӕй гъӕуи. Мосидӕхе ечи сельхозтехника трактор мусор некӕд ӕмбурд кодта. Еу нӕ гъӕуи дӕр е нӕ адтӕй. Мосидӕхе ӕрцудӕй, ма удта Гулати Хсар адтӕй райони хецау, ма уӕд уоми ӕз шестом планерки, ке фӕххонунцӕ къуӕре алли къуӕресӕри дӕр, ма уоми шестом ма гъӕуи цӕуй, ма уӕд иннӕ гъӕутӕ дӕр ӕй на примере скодтонцӕ. Ма хъӕбӕр раст ин бакодтонцӕ етӕ дӕр. Гъӕути медӕг адтӕй фиццагидӕр Мосидӕх. Ечи ма нӕмӕ гъеуӕд фиццаг будуртӕ дӕр идзаг уайунцӕ, ечи салфеткитӕ ку хонунцӕ гӕгъӕди, нуртӕккӕ ма будурти нӕййе. Уой нуртӕккӕ адӕймаг зӕгъдзӕй, ку райдзаг уй, удта сӕ нӕ бон куд ӕй, нӕ хъаруй, нӕхе хъаруй, ну, сельхозтехника дӕр ес, тӕмохӕнтӕ дӕр ес, мӕнӕ хъазахти тотас фӕккастӕй ечи сельхозтехника тракторӕн уӕхӕн ӕхцатӕ фонд бони ку бакуса, авд бони ку бакуса дууӕ рауӕнеми, бона 13 мини ку уа, уӕд е 100 минмӕ хӕстӕг ӕй, уӕхӕн ӕхцатӕ ма гъӕуи нӕййе. Район дӕр райони сӕрдар дӕр уойбӕрцӕ нӕ радтӕй. А еу хатт, дууӕ хатти, е ба къуӕре, дууӕ къуӕремӕ бабӕй ра. Ес уӕхӕн адӕм, ес нӕмӕ еугурей кой нӕ цалдӕремӕ никкалдзӕй раст баефснай ма къуӕрей фӕсте бабӕй е бунати никкалдзӕй. Ма еци адӕммӕ дӕр берӕ хӕттити загътон, минкъий гъӕуи хабармӕ дӕр кӕсетӕ, ма кӕрон дӕр нилласиайтӕ, къӕхти къахти ма къагъдмӕ къагъдмӕ хӕстӕдӕрдтӕй ма хуӕдӕг нимбӕрзӕндӕл дӕр. Ма уотемӕй нӕхе хъаруй дӕр уотӕ. Цырӕгъты фарста. Цырӕгъти фарста дӕр ма гъӕуи мӕ бон уотӕ зӕгъун, цирӕгъти еунӕг гъӕунги дӕр гъӕунгӕбӕл дӕр уӕхӕн нӕ фӕууй, фӕууй, фӕххуссуй, ӕхецон ардӕр ниццӕвуй ма нӕуӕг нӕуӕгтӕ евун гъӕуй, уобӕл дӕр дзурдтон нӕ глава администраций райони хецау, цӕмӕй мин цӕ байева, ма дадин цӕ байевдӕн еугуридӕр. 114 117 лампочки нцӕ. Ма етӕ ку расодунцӕ, ен трехсотка ке хонунцӕ, вот та пятисотка ахед содунцӕ. Ати, видимо, производитель дӕр дзӕбӕх конд нӕ цӕунцӕ, ма тагъд расодунцӕ. Та арф ку ниггупп кӕнуй, расодун. Ма фӕууӕхӕнттӕ ӕрбадзордӕ еу сихӕй ма лампа цирагъ нӕ цӕфсуй, иннӕ синхӕй дӕр ӕрбадзоруй уӕхӕн. Ма уотӕ мӕ бон зӕгъунӕй нӕ раййафунцӕ мӕнӕ тухстав нуртӕккӕ еунӕг цирагъ дӕр муздӕхе. Абони нӕ зӕгъун, мӕнӕй барӕвдзӕ кодтон, абони мӕнӕ уой передачи ӕрбадтӕн, ма барӕвдзӕ кодтон мӕхе, уотӕ нӕ зӕгъдзӕн. Уой бафӕрсун гъӕуй, кӕдфӕндӕр ниддзорӕд, кӕдфӕнди ма ин зӕгъдзӕнцӕ, дзуапп раттӕнцӕ. Цирагъ мӕмӕ еунӕг цирагъ дӕр уӕхӕн рауӕн нӕй, кӕми нӕ цӕфсуй. Цӕрджыты куы фарстам, уӕд нын риссаг фарстаты хсӕн чи уыди, уым цырӕгъты кой нӕ уыди. Иннӕ фарста, фӕлӕ уый хыгъд загътой, культурӕйы хӕдзар дзы кӕй нӕй, уымӕй кӕй тыхсынц, йӕ уый тыххӕй. Тӕккӕ бакастыстӕм мах нӕ ӕрмӕгмӕ культурӕйы хӕдзары тыххӕй, стӕй спортзалмӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Мосчиздӕхи цӕргутӕй сфӕлдистадӕ ка уарзуй, уӕхӕн адӕн мӕнкъӕй нӕййес. Гъӕуи культури галуан ке нӕййес, е ӕй сӕ тӕккӕ ресагӕдӕр фарста. Гъӕуи ес еунӕг ӕдзӕллаг спортивон зал. Цӕунцӕ имӕ кафунмӕ дӕр, гъӕбесӕй хуӕцунмӕ дӕр, мадта гъӕуи ести чинӕджийнадӕ ку фӕууй, уӕддӕр ами кӕнгӕ рауайуй. Культури хӕдзарӕ Мостиздӕхи бӕргӕ ес, фал ма лӕууй мӕнкъӕйбӕл. Мостиздӕхи культури галуани никкӕлунмӕ берӕ нӕбал гъӕуй. Еу дӕс ӕма инсӕй анземӕй фулдӕр дӕр цалцӕггонд нӕбал ӕрцудӕй. Гъӕуи цӕргути ечи фарста хъӕбӕр тухсун кӕнуй. Сӕ сувӕллӕнттӕ кумӕ цӕунцӕ ма сӕхебӕл кӕми архайонцӕ, уӕхӕн бунат гъӕуи нӕййес. Гъӕуи хецау зӕрдӕ ӕвӕруй ӕма ӕ зӕрдӕ даруй гъуддӕгтӕ хуарзӕрдӕмӕ ке разелдзӕнцӕ, уобӕл. Мостиздӕхи гъӕбесӕй хуӕцӕг фӕсевӕд дӕр ес берӕ. Арӕх сӕ тренер фӕлласуй устур горӕттӕмӕ. Еу ӕма дууӕ хатти не сӕздагъдӕнцӕ майданти хӕццӕ Тулӕй, Брянскӕй, Смоленскӕй. Ӕма кӕд сӕ уавӕртӕ хуӕздӕр гъӕуагӕ нцӕ, уӕддӕр цӕуӕгӕ нӕ мӕлуй. Аци уавӕртӕмӕ дӕр кӕсгӕй мӕнӕ куд нӕ бон ӕй, уотӕ косӕн. Сувӕллӕнттӕ дӕмӕ еу цал цӕуй? Чи кари сувӕллӕнттӕ? Еу дӕс анземӕй ӕртиндӕс анземӕ сувӕллӕнттӕ цӕунцӕ уӕхӕнттӕ. Ивазуй сувӕллӕнтти спортзалмӕ, фӕндуй сӕ ӕгасӕй чемпионтӕ не сунцӕ. Ну, хотя бы еу дууӕ-ӕртӕ си ку уа ачи мӕнкъӕй гъӕуӕй, районӕй, уӕддӕр еу устур результат уодзӕнӕй. Ниййергути зӕрдитӕ рохс кӕнунцӕ сӕ сувӕллӕнтти ӕнтӕстдзийнӕдтӕбӕл. Ӕригон уогӕй спорт берӕ бауарзтонцӕ хуарз тренери фӕрчи. Тынг бузныг ын зӕгъын, тынг дзӕбӕх тренер у, тынг дзӕбӕх архайы сывӕллӕттимӕ, йӕ уд дӕр сын афтӕ радты. Мӕнӕ архайгӕ кӕнут, кусгӕ кӕнут, мӕ дзы мӕ уӕ исты рауайа, зӕгъгӕ. Гъӕуи хецау архайуй Мостиздӕхи царди уавӕртӕ фӕххуӕздӕр кӕнунбӕл ӕма ӕнгъӕлмӕ кӕсуй, уӕлдӕр хецауадӕ хумӕтӕг адӕни ке фегъосдзӕнӕй ӕма си нӕуӕг культури галуан ке искӕндзӕнӕй, уобӕл. Саулохти Лана, Суанти Алан, Албегти Хетӕг, Иристон ТВ. Эльбрус эр нӕуый Дыгуры районмӕ культурӕйы хӕдзар кӕм нӕй, уыцы хъӕутӕй иу мустыздӕх. Иу нӕ фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ма мустыздӕхӕнӕй культурӕйы хӕдзар. Уыимӕ ма уӕ спортивон зал ӕмӕ культурон къордтӕ баиу сты иумӕ. Нӕуый та дзы цавӕр къордтӕ ис, сфӕлдыстадон къордтӕ культурӕйы хӕдзары? Фӕнды культурон хӕдзары фӕндырӕй цӕгъдынц, уымӕн ӕй федта дӕхӕдӕг дӕр. Заргутӕ ди ес. Ма нуртӕккӕ мӕ бон уотӕ нӕ зӕгъун, мӕнӕ нуртӕккӕ фӕмминкъийдӕр ӕнцӕ, уой туххӕн ӕма ну, сувӕллӕнттӕ дӕр ирон раздӕр кӕд фулдӕр адтӕнцӕ, нуртӕккӕ сувӕллӕнттӕ дӕр фӕмминкъийдӕр ӕнцӕ. Ма удта сентябрь дӕр нур райдта ахуртӕ дӕр мӕнӕ ирон бабӕй тӕккӕ бафтуйдӕнцӕ. Ма фӕндурӕй фӕййахур кӕнунцӕ, библиотекӕмӕ цӕунцӕ, ма нӕм кӕсгутӕ ди 100 адӕймагей уӕлӕмӕ ди кӕсгутӕ абони ка кӕсуй скъоладзаутӕй, етӕ бунити хуӕцунмӕ, бунити хуӕцунмӕ ма фӕндур кафгутӕ ди нӕхимӕ кафгутӕ. Мӕнӕр спортивон къордтӕ ӕмӕ культурон къордтӕ кӕрӕдзи нӕ фӕхъыгдарынц, куыд саразут тренировкӕтӕ? Ма уой ба ку фӕхъхъор кӕнунцӕ, хабӕрцӕ ку ба ку нӕ фӕндуа, ди рауай, ма ди кутемӕй рауай, скъолай ахур фӕцӕй дууӕ сахаттебӕл хӕрунмӕ дӕр рандӕуидта тримӕ, цуппар сахат, ӕртӕ сахаттемӕ ӕрбацӕунцӕ цуппармӕ дӕр. Скъоладӕмӕ цуппармӕ бунити хуӕцгутӕ дӕр. Ма цӕу уотӕ сӕ кӕрӕдзи астӕу бадзубанди кодтонцӕ, ма цӕмӕй ма хъор кӕнунцӕ. Ма кафгутӕ рацӕунцӕ, удта бунити рахуӕцунцӕ. Ма фӕффӕстӕдӕр кодта рӕстӕг дӕр бунити хуӕцӕг. Кафгутӕ микки фӕрраздӕр кӕнунцӕ, цӕмӕй сувӕллӕнттӕн дӕр хуӕргӕ дӕр ма бакӕнунцӕ, сӕхемӕ ниццӕунцӕ. Ӕндӕр ахури рацо ма уотӕ дӕр нӕ цӕуй. Ма архайӕн уотемӕй цӕунцӕ. Ести фӕндурдзӕдгутӕ мӕнӕ минкъий нӕма срӕвдзӕнцӕ ахурмӕ нӕма раздӕнцӕ, нуртӕккӕ раздӕнцӕ, ӕндӕр фӕндурдзӕг ахур кӕнӕ. Ести дууӕ фӕндурдзӕгъдӕги Залина, Елбайти Иринка, Габулати Залина. Ма афтиддӕр цӕугӕ кӕнӕм. Мон зӕрдӕ та куыд ӕвӕрынц, кӕд райдайдзысты Зӕрдӕ ба аразын? куд ӕвӕрунцӕ, ачи дууӕ 2000 иннӕ азмӕ нин зӕрдӕ дӕр байвардтонцӕ, проект дӕр нӕма адтӕй, типовой проект ке хонунцӕ, фал экспертиза нин ке фӕххонунцӕ, нӕ радӕй техусловитӕ ин скодтан, мӕнӕ куд ке везонцӕ цъумур кускай, уой бакодтан сӕумӕ светтӕ, газтӕ, электриктӕ, донтӕй, уни мӕхуӕдӕг цӕбӕл фӕззилдтӕн, ма цӕ скодтон, удта ци привязкитӕ гъӕуама скодтайдӕ, кай кустонцӕ привязкитӕ райдтан кӕнун, удта экспертизӕмӕ ку рхъӕрттӕй, удта ӕхцай фадат нӕ хъӕрттӕй, суммитӕ устурӕнцӕ ма нӕ успе, ма рӕстӕг цудӕй, удта рӕдудтитӕ дзи берӕ адтӕй. Ма бабӕй нӕуӕгӕй, вот ма ба уже председатель правительства адтӕнцӕ, етӕ дӕр гъӕуи адтӕнцӕ, фалӕ бангъӕлмӕ кӕсӕн, ну, нӕ раййафтонцӕ. Экспертизӕн дӕр фист не рцудӕй ӕхца афонадӕбӕл. Рӕдудтитӕ дӕр дзи разиндтӕй, дзурдтон экспертизи хецауи хӕццӕ дӕр мӕхуӕдӕг телефонӕй зингӕ, ма мин сӕ гӕгъӕдитӕ ривиста, мӕнӕн рӕдудтитӕ нцӕ. Ну, уотӕ рауадӕй, ма нур бабӕй иннӕ программа зӕгъунцӕ, нуртӕккӕ соглашение рӕвдзӕ кӕнуй райони администраци, ма гъуама Къохтӕ ниввӕдзиан по соглашению районмӕ нуртӕккӕ ратдзӕн. Ма цӕмӕй кӕнун райдайунцӕ ӕндӕр программитӕ. Иннӕ азмӕ ку нӕуддӕр бабӕй. Иннӕ азмӕ нӕ зӕрдӕ дардтан ма бабӕй еуци программӕй ӕдтахтӕн дӕр хъӕбӕр лӕгъузӕй. Фӕлӕ дзы нал рауадзӕн иннӕ аз дӕр. Ма иннӕ азмӕ уже нӕбал бабӕй уай. Ма науи пъланмӕ гӕсгӕ та куыд уыдзӕни зӕронд культурӕйы хӕдзар кӕми? Зӕронд бунат ниххафун гъӕуй, уордӕмӕ бере кадӕ не рцудӕй мӕмӕ. Экспертизӕй проектный институттӕ ке не ркодтон 13 анзи медӕг, уоми ка нӕ адтӕй, уӕхӕн нӕй, 13 анзи ибӕл дзорун. Ма уже ӕфсӕрми дӕр кӕнун, ӕвӕццӕгӕн, еу хецӕ ма ӕгӕр ӕркӕсӕн нӕййе, кӕд нӕмӕ мин адӕймаги нӕййе, уӕддӕр кӕмидӕр мӕ гъӕуи адӕм, алкӕмидӕр нӕ нӕ Иристони хуарзан, алкедӕр ӕхе хабарбӕл дзоруй, фал мӕ гъӕуи адӕм архайунцӕ бал кӕугӕ нӕ кӕнӕн, гъаст нӕ кӕнӕн. Ма нӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕркӕсун гъӕуй. Мала ку фӕйнӕн киномӕ кӕсгӕ телевизортӕ ке хонунцӕ, мӕнӕ программитӕмӕ фӕккӕсӕ, ма еу гъӕуи ремонт кӕнунцӕ, иннӕ гъӕуи ремонт кӕнунцӕ, иннӕ гъӕуи нӕуӕг клуб, кино, дом, уолӕфӕн культури бунат скодтонцӕ. Мах дӕр адӕмӕн ма афонӕ имӕ уже раздахун нӕхе. Мӕхецӕн ӕй некӕмӕн неци ечи культурӕ скӕнтӕ, ма ин хъӕбӕр устур арфӕ скӕндзӕн. Абони ибӕл цӕуй куст, або, мӕнӕ абони нӕмӕ куд разилдӕй нӕ республики хецау, уотӕ мӕмӕ ӕз кӕдӕй гъуди кӕнун, еугудӕр ӕвӕццӕгӕн хуарз адтӕнцӕ, ма абони ӕз лӕдӕрун, зилдмӕ ма цӕуй, разилдӕнцӕ имӕ. Е нур мӕнӕ нӕхецӕй гӕнгӕ уодзӕй райони хецау, ма нуртӕккӕ нӕ дууемӕй гӕнгӕй. Райони хецау нуртӕккӕ кускӕнӕн афонадӕбӕл ку бадӕттӕн, уӕд ӕвӕццӕгӕн программӕмӕ дӕр нур дӕр бахаудтайан. Абони дӕр ӕвӕццӕгӕн бахаудтайан, фал еци экспертизӕтӕ уже нӕхе местный хабӕрттӕ рауадӕй ма сӕ не скодта. Ами нуртӕккӕ республики хабар нӕй. Эльбрус, стыр бузныг, абон немӕ кӕй ныхас кодтай, уый тыххӕй. Нӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, фӕци. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазӕг уыди Мустыздӕхы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Хъӕдохты Эльбрус. Стыр бузныг дын. Сымахӕн та мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.